Gelî hevalên hêja û bixêr hatin fêrgeha Kurdî. Îro mijara me kar û pîşe ye. Lê dixwazim bê dersê tiştekî bêjim. Heval hûn jî dizanin ji xwe Kurdî ne zimanê perwerdeyê ye. Yanî mixabin di dibistanan de nayê hînkirin û carna divê peyvek bikeve nav gel yanî salan ve dem jê re lazim e. Heke tiştek di ferhengê de hebe ev nayê watiyê ku gel divê wî peyvê bi kar bîne an jî di nav gel de heye. Yani gel em ê hin pîşeyan jî binêrin niha. Heta ji destê min hat min pîşeyên ku di nav gel de hene min bi kar anî. Min xwest ez vê agahiyê bidim û tiştekî din dixwazim bêjim yani canan Tirkiya wan jî dibêjin. Yani ez vêna ne ji bo xwe bo we dibêjim. Mesela bo mezinên me dibêjim. Hani wisa hînbûne êdî wisa bikartînin. Heta ji destê me were em ya bi Kurdî bikar bînin lê heke di nav gel de hebe ya girîng ev e hevalno. Ji ber ku ziman çima heye? Ziman bo ragihandinê heye. Gava ez tiştekî dibêjim, gava ez diaxivim wî zimanê, ez dixwazim hemberî min min fehm bike. Ji bo vî ye ziman. Erê yani gava Tirkiya wî jî bi kar bînim carnan wek min got ev tiştekî pir normal e. Yani ziman ji zimanên din peyvan digre. Ev ne tenê di Kurdî de di Erebî de wisa ye. Di Tirkî de wisa ye. Ev navbera İngiliz û Almanî de jî wisa ye. Yani an jî İspanyol û Portekîzî jî wisa ye. Kes nabêje çima peyv wir heye, çima li vir jî heye. Min xwest ez vê agahiyê bidim. Ez dixwazim nimûneyek jî bidim wek elektrîkçî wek di ferhengê de hûn binêrin karêvan derbas dibe. Lê ez nabêjim karêvan. Diya min nabêje karêvan. Nasê min karêvan heye. Min jê pirsî tu çi kar dikî dibêje ez ceyrançî me. Herkes dibêje ceyrançî. Em dikarin em ne hewceyê bêjin karêvan. Em dikarin bibin bêjin ceyrançî jî ev tiştekî pir normal e. Min xwest ez van agahiyan pêşî de bêjim û şiroveyên wisa tê na ev ba me wisa ye na ev wisa tê gotin. Heval no meselê de jî got yanî dibe ku pênc cureyê wî peyvê hebe. Yani gund bi gund dibe dibe ku tiştekî din bêjin. Tev jî rast in. Hûn çi bêjin rast in. Hema hûn Kurdî biaxivin bes e ew yanî. Kurdiya wî bêjin ew bes e. Tenê em çi dikin bir de em peyvek bi kar tînin, em dibêjin bila vê peyvê her kes fehm bike. Em nabêjin ya min rast e ya te şaş e. Tamam? Ben hevdu kir bawer dikim. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz meslek grupları. Türkçe'de iş ve meslek gruplarını göreceğiz. Şimdi birazcık az önce söylediklerimi özet geçecek olursam. Arkadaşlar, Türkçe bildiğiniz gibi eğitim dili değil, yani okullarda öğretilmiyor ve bazen yeni hayatımıza giren bir kelimenin halk içinde oturması çok uzun zaman alabilir. Yani ille sözlükte yazıyor olması onu kullanmamız gerektiği anlamına gelmiyor. Yani siz de sözlüğe bakarsanız bazı özellikle şimdi meslek grupları için yani başka şeyler görebilirsiniz. Bu çok normal. Ben elimden geldiğince halk içinde olan kullanımını vermeye çalıştım. Yani çok kullandığımız kelimeleri vermeye çalıştım. Hadi şimdi dersimize geçelim bakalım nasıl oluyormuş. Tu çi karî dikî? Tu çi karî dikî? Sen ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Ez mamoste me. Tu çi karî dikî? Ben, birinci tekil kişi, öğretmenim. Sen ne iş yapıyorsun? Arkadaşlar biz demiştik ki kişi eklerini hep ayrı yazıyoruz. İşte sonunda gelen eke göre yazıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada artık kırım bir fiil. Daha şimdiki zamanı görmedik. Sadece bilgisini vermek istiyorum. Burada da tu için olan kişi eki var. Ama nasıl yazılmış? Bitişik yazılmış arkadaşlar. Bir daha altını çiziyorum. Eğer isme, mamoste öğretmen. Bu bir fiil değil, bu bir isim. Eğer isme ya da sıfata geliyorsa ayrı yazılır. Eğer fiile geliyorsa bitişik yazılır. Em binêrin kar û pîşeyên din. Hûn ji piştî min dubare bikin. Endezyar. Endezyar. Mühendis demek arkadaşlar. Bijîşk an jî doktor, an jî tixtor, doktor demek. Çi dike bijîşk? Kesan baş dike ne wisa? Kesên nexweş alî wan dike. Kesên nexweş baş dike. Dirûnker çi dike? Dirûnker. Dirûnker. Dirûnker cila kincan didire ne wisa? Arkadaşlar küçücük bir bilgi vermek istiyorum. Bundan sonra göreceğimiz meslek gruplarında da bazı ekleri çok sıkça göreceksiniz. İşte kar, ker eki gibi sona gelen eklerden bahsediyorum. Yani suffixlerden bahsediyorum. Kar, ker gibi, mend gibi, saz gibi, froş gibi. Bunlar hep bağlı olduğu o meslek grubuyla ilişkili kelimeler. Örneğin bu saydığım kar, ker, saz, mend o işi yapan kişi demek. Tıpkı Türkçedeki cı, ci eki gibi ya da İngilizce'deki o er takısı gibi aynı anlama geliyor. O yüzden işimiz kolay yani. Hepsi köküyle bağlantılı. Dirûn ise dikmek demek. Dirûnker diken kişi yani terzi. Xerat. Xerat arkadaşlar gördüğünüz üzere marangoz. Parêzer. Parêzer. Parêzer çi dike? Mirovan diparêze ne wisa? Mirovan diparêze. Parastin, savunmak demek. Diparêze dediğimde yani parêz artık onun şimdiki zaman kökü oluyor. Yani insanları savunan kişi yani avukat demek. Erê em dikarin wek diya min bêjin avukat jî ev jî dibe. Avahîsaz. Yine kelimenin köküne bakalım. Arkadaşlar avahi bina yapı demek. Ava kirin ise inşa etmek. Böyle düşünebilirsiniz. Kurmak, inşa etmek. Artık avahisaz yani bu işle uğraşan kişi yani mimar demek arkadaşlar. Ajokar, anji ajovan. Dîsa ji çi tê? Ajotin. Sürmek fiilinin şimdiki zaman kökünü görüyoruz yine. Ajokar artık onu yapan kişi yani sürücü demek anlamına geliyor. Yani şoför. Şoförün kendisi de Soranî de şofêr diye geçiyor. Yani em dikarin bêjin şofêr jî, em dikarin bêjin ajokar jî her du jî rast in. Wênekeş, wênekeş çi dike? Wêneyan dikêşe ne wisa? Wêneyan dikêşe. Wêne fotoğraf demek, keş keşandin ya da kişandin yine şimdi çekmek fiilinin şimdiki zaman kökü. Wênekeş artık fotoğrafçı oluyor. Bermalî, li ber male ne wisa? Li ber male yani evin önünde, evin yanında olan kişi, evde olan kişi yani ev hanımı demek. Rojnamevan an jî rojnameger. Rojname gazete demek, rojnamevan artık o iş yapan kişi yani gazeteci. Gulfiroş. Gul biliyorsunuz gul, gul eşxwe. Firoş ise firotin yani satmak fiilinin şimdiki zamandaki kökü arkadaşlar. Bunu birazdan bir sürü meslekte daha göreceğiz. Yani artık bu eklendiği zaman onu satan kişi anlamını veriyor bize. O işi yapan ama onu satan, o satmak anlamı var. Gulfiroş çi dike gulan difiroşe, çiçekçi. Aşpêj. Aş şon dizanin çi ye? Pêj dipêje yani pişirmek fiilinin yine şimdiki zaman kökünü görüyoruz. Aşçı demek arkadaşlar. Karker. Kar şu an dizanin iş yani. Bunu görmüştük iş demekti. Ker o işi yapan kişi anlamını veriyordu artık. Bakın şu anlamı veren şu sondaki ek. Yani şu kar değil ker kısmı. Karker artık işçi oluyor. Hunermend. Hunermend. Mend me ji xwe gotibû. Dîsa wî barî wî ew tiştek yani ew kes dike. Vî lê zêde dike. Huner hûn dizanin çi ye? Huner sanat demek arkadaşlar. Hunermend artık sanatçı. Hunermend. Masîvan. Masîvan çi dike? Masiyan digire ne wisa? Masî balık. Masîvan ne oluyor artık? Balıkçı. Solbend. Sol an jî şikal an jî pêlav hepsi ayakkabı demek. Solbend ayakkabı tamircisi demek arkadaşlar. Eğer ben ayakkabıcıyı yani ayakkabıcı demek ama ayakkabıcıyı ben satan kişi olarak kullanmak istiyorsam yine solfiroş diyebilirim. O firoş ne anlamı veriyordu? Onu satan kişi anlamını veriyordu. Tıpkı burada olduğu gibi dermanfiroş. Derman şoy diketiye nav Tirkî jî bawer dikim peyvekî Îraniyê dîsa dermanan difiroşe ne wisa? Dermanan difiroşe yani eczacı. Diransaz, dîsa em sazê dibînin paşgira saz û diran. Diran çi ye? Ji xwe hûn dizanin diran çi ye. Êdî dirana saz dike yani wî karî mijûl dibe. Diran diş demek arkadaşlar. Diransaz artık dişçi oluyor. Şanoger, em dîsa paşgira gerê dibînin. Êdî kesê ku şano dike, nasıl şanoyê dike, ew derdikeve. Arkadaşlar şano Kürtçe'de tiyatro demek. Şanoger artık tiyatrocu oluyor. Bu ger arka eki sayesinde. Goştfiroş, goşt, em tevzav jî hez dikin. Goşt et demek arkadaşlar. Artık eti satan kişi yani kasap oluyor. Lîstikvan, lîstikvan. Arkadaşlar lîstin oyun demek. Daha doğrusu lîstin oynamak demek. Lîstik oyun demek. Lîstikvan. Oyuncu. Agir kuj. Ev agir e. Kesê ku agirê dikuje. Arkadaşlar agir ateş demek göreceğiniz üzere. A, kuş, kuş ise kuştun fiilinin şimdiki zaman kökü. Yani öldürmek fiilinin şimdiki zaman kökü. Agir kuş ateşi öldüren, söndüren yani itfaiyeci demek. Karmend, dîsan paşgira mendê dibînin. Ka ji xwe em hîn bûbûn çi bû? Karmend an jî memûr. Her du jî zaf tê bikaran. Memûr û karmend. Ji xwe van no ez dixwazim tiştek bêjim. Peyv peyvên ku bi meyê dest pê dike û tirkî de tê bikaran em nika ne tirkî ne em nika ji erebî piraniya we derbas tirkî dine. Wek masa, wek muallim, mekteb em nika giş ne tirkî ne. Memûr jî peyvekî wisa ye û ketiye nav kurdî jê dê. Em yanî di nav gel de peyv heye. Dadger, dadger hakim demek arkadaşlar. Dadgeh mahkeme demek, dadger ise hakim. Wênesaz, wênesaz, wêneyan saz dike. Wêneyan saz dike yanî ressam demek. Em hin kar û pîşeyên din binêrin. Mamoste, êdî em tev dizanin. Mamoste, öğretmen. Bunun hakkında da bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar mam Kürtçe'de amca demek. Oste ise Türkçe'de de kullanılan ustadan geliyor. Hoste. Hoste ne peyvekî Tirkî ye, hoste peyvekî Îranî ye hevalno. Yani ne tenê Kurd jî bikartînin. Yani mamhoste böyle biraz eril bir kelime aslında köken olarak. Çünkü işte üstad olan erkek gibi düşünebilirsiniz biraz ama artık günümüzde direkt öğretmen yerine kullanılıyor. Xwendekar, kesê ku dixwîne an jî xwendevan her du jî heman tişt e. Kesê ku dixwîne yani öğrenci, okuyan kişi demek arkadaşlar. Öğrenci oluyor. Sertaş, sertraş an jî berber. Hevalna me çi gotibû di nav gel de heye, berber jî heye. Hûn dikarin bêjin sertaş jî, sertaş di soranê de derbas dibe. Hûn dikarin bêjin sertraş jî. Arkadaşlar ser Kürtçe'de kafa demek. Zaten daha çek konusunda da göreceğiz bunu. Ser üst demek daha çok yani edat olarak. Yani vücudumuzun en üstündeki parça yani kafa anlamına da geliyor, baş anlamına da geliyor. Sertaş, anji sertraş artık berber oluyor. Berber de çok fazla kullanılıyor. Stran 5. Stranan dibêje ne wisa stranan dibêje. Stran şarkı demek. 5 gotin yani söylemek fiilinin şimdiki zamandaki kökü. Stran 5 artık şarkıcı oluyor. Nanpêj, nanfroş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir nüans var aralarında. Nanpêj biraz daha peş pijandin yani pişirmek fiilinin şimdiki zaman kökü ekmek pişiren kişi. Nanfroş ise biraz daha onu satan kişi aslında. Yani çoğu zaman birbiri yerine kullanılıyor sözlükte. Bu bakarsanız böyle bir fark göremezsiniz ama anlam olarak bu biraz daha ekmeği yapan yani fırıncı ama ekmeği yapan bu biraz daha o ekmeği satan anlamına geliyor. Yani yine fırın, bu fırıncı bu fırın anlamına geliyor. Aynen zerkar ve zerfroş'taki gibi. Yani biri o altını işleyen kişi zerkar, biri ise onu satan yani kuyumcu zerfroş. Altını işleyen, altını satan. Yani her ikisi de kuyumcu ama dediğim gibi böyle bir küçük farklılık var aralarında. Ya da mesela birazdan burada da göreceğiz artık bu Türkçe'ye de geçmiş telkar, telkari diye. O kar Kürtçe'den gelen bir ek. Yine o tel işleyicisi, o teli işleyen kişi anlamına geliyor. Pale, pale arkadaşlar mevsimlik işçi, tarım işçisi. Pale. Kare paletiye dikem dibêjin ya di gundan de kare paletiye dike. Ew pale ev pale yani mevsimlik işçi, tarım işçisi. Cotkar kesên ku cot dike hevalno me di alfabeyê de ji me vî dîtibû. Min wê demê jî gotibû tarımla uğraşan kişi. Ji ber ku hevalno yani çiftçi, cotkar çiftçi demek. Ne ku ez Kurdiya wî nizanim, ez Tirkiya wî zam nayê bîra min. Ji xwe ya hevalno mixabin em niha ser zimanên Tirkiye em vî zimanî hîn dikin û ew gelek tiştekî aslında dijwar yani ne qasî hêsan e. Ji ber ku mantiqa we zav ji hevdu cuda ne. Yani karê me gelek dijwar dibe gava em zimanekî bi zimanekî din hîn dikin. Carna tiştên wisa dibin. Yani kesên ku cot dike dîsa tarım işçisi ama daha çok çiftçi. Dozger. Dadger hakim idi. Hatta dadgeh mahkeme demiştik. Dozger ise savcı arkadaşlar, doz ise dava demek. Dava. Dozger, savcı. Nivîskar, nivîskar peyvekî gelekî êdî di nav gel de heye rûniştiye. Kesê ku dinivîse yine yazmak fiilin şimdiki zaman kökünü görüyoruz ve o işi yapan kişi yani yazar. Helbestvan, kesên ku helbestan dinivîse. Şair û şiir ev jî zav derbas dibe. Helbestvan şair demek arkadaşlar. Ama zaten şair de Türkçe bir kelime değil. İranî bir kelime. Hûn dikarin bêjin şair, şiir ev jî zav derbas dibe wek min got. Hesinkar, em tev Hesinkar Kawayê nas dikin ne wisa? Hesinkar Kawa çi dikir di çîroka Newrozê de? Li hesinê dixist. Hesinkar, hesin demir demek arkadaşlar. Demir metal. Hesinkar ise demirci. Têrkar tıpkı zêrkardaki gibi artık o teli işleyen kişi arkadaşlar. Jimêryar, jimartin saymak demek. Jimêr onun şimdiki zamanda kullandığımız hali o kökü. Jimêryar ise muhasebeci. Evet şimdi geliyoruz Türkçe'de kullanılan ama aslında köken olarak Kürtçe olan bir kelime. Çünkü arkadaşlar van eki Kürtçe arka eki, suffix. Bahçıvan diyoruz ya, bahçevan, bahçe Kurdiye, van Kurdiye, bahçevan artık Türkçe'ye bahçıvan olarak geçmiş. Şivan, dîsan vanê dibînin kesên ku ber peze ne wisa, kesên ku ber peze, çoban arkadaşlar. Nûçegihan an jî peyamnêr. Arkadaşlar nûçe haber demek. Gihan gihandin yani ulaştıran, ulaştırma diye söyleyebiliriz. O haberleri ulaştıran yani Türkçe'de buna muhabir gibi düşünebiliriz. Wergêr, wergêr. Werger çeviri demek ama şapkasız. Werger. Bitti. Werger. Çeviri demek. Wergêr ise çevirmen. Artık o işi yapan kişi, meslek olarak yapan kişi. Peşkeşvan. Yine artık Türkçe geçen bir kelime. Peşkeş çekmek diyorlar sanırım Türkçe'de. Yani sunmak anlamında. Evet bu Kürtçe bir kelime. Peşkeş sunmak, peşkeşvan artık sunucu. Pirtûk firoş biborin, pirtûk firoş. Pirtûk em zanin çi ye? Pirtûk ew tiştên ku em dixwînin, ew pirtûk in. Firoş ji firotinê dihat. Kesên ku pirtûka difiroşin yani kitapçı arkadaşlar. Malat an jî beytar veteriner demek. He. Ev zav ez bawer dikim kesên ku di gund de dijin vî peyvê dizanin. Çerçî an jî etar. Çerçi an jî etar. Evet bunu Türkçe'ye nasıl çevirebiliriz? Arkadaşlar şimdi köylerde böyle dolaşan dolmuşlar, minibüsler var. Onlar bir şeyler satıyorlar ve çoğunlukla hatta onlara biz buğday ya da mercimek vererek işte karşılığında takasla onların mallarını alabiliyoruz. Onlara çerçi diyoruz ya da attar. Artık bu günümüzde biraz şey oldu. Bu mahallede dolaşan tabak çanak satan satıcılar gibi düşünebilirsiniz. Çerçi ve attar. Belê niha ka em binêrin çi dibêje. Tu çi karê dikî? Ez bêkar im. Tu bi çi karî mijûl î? Ben işsizim. Sen ne işle uğraşıyorsun? Tu bi çi karê mijûl î? Bu sen ne işle uğraşıyorsun, sen ne iş yapıyorsunun bir başka söyleme şekli. Her ikisi şekilde de söyleyebilirsiniz. Bêkar arkadaşlar işsiz demek. Ez bêkar im, ben işsizim. Yani bunu ileriki derslerde daha doğrusu ikinci kurda daha ayrıntılı göreceğiz zaten. Bê yine nasıl söyleyeyim bu Türkiye'deki sız siz anlamına geliyor. Örneğin bêxwey tuzsuz oluyor artık. Bêkar işsiz. Ez malnişîn im. An jî ez teqawîd im. Malnişîn an jî teqawîd emekli demek arkadaşlar. Belê niha em hîndariyekî binêrin. Ew çi karî dike? O ne iş yapıyor? Bunu artık ben üçüncü tekil kişiyle sorduğum için, o dediğim için yine o ile cevap vermem gerekiyor. Ew çi karî dike em binêrin. Ew tiştan dudre ne wisa? Ka binêrin tiştan dudre. Yani ew dirûnker e. Tu çi karî dikî? Sen ne iş yapıyorsun derken bunun cevabı ben ile başlamalı değil mi arkadaşlar? Tu çi karî dikî? Ez ajokar im. An jî ez şofêr im. Ew mamoste ye, o öğretmen mi? Bakın burada bir çı gibi bir soru kalıbı yok. Cevabı evet ya da hayır olabilecek bir soru. Peki biz bunları nasıl soruyorduk? Vurgu ile soruyorduk. Ew mamoste ye. Hem bu arada bunun başına gelo da getirebilirsiniz. Çok doğal bir anlam katıyor. Gelo ew mamoste ye böyle acaba o öğretmen mi gibi. Ama yine vurguyla soruyoruz. Na ew bijîşk e. Na binêrin ew bijîşk e. Hûn çi karî dikin? Hûn çi karî dikin? Em endezyar in. Em endezyar in. Binêrin ji kesekî zaftir e. Ji ber wî bi hûnê pirsiye, bi emê bersiv daye. Arkadaşlar bu hunu görmüşken bir konu hakkında daha bilgi vermek istiyorum. Şimdi Türkçe'de biz saygı anlamında sizi kullanabiliyoruz. Yeni tanıdığımız ya da yaşça bizden büyük olan birilerine karşı. Ancak Kürtçe'de hunu çoğul kişiler için kullanıyoruz. Saygı anlamında hun demiyoruz yani. Mesela benim öğrencilerim de bana söylediği zaman ben özellikle uyarıyorum. Hun değil, tu. Bejin, tu, ne bejin, hun. Bu İngilizce'de de böyle bir tane you var. O saygı anlamında da kullanılıyor. Normal sen olarak da kullanılıyor. Aynı şey arkadaşlar. Belê hevalno mijara me di vir de qediya. Îro peyvên waneyê tune ne ji ber ku hemû waneya me tev peyv bûn ji xwe. Li xwe baş binêrin ji bîr nekin em hefteyê sê rojan rojên duşem, sêşem û înê duşem, çarşem û înê em vîdeoyan bar dikin. Hefteyê roja dersa din xwe baş binêrin. Görüşmek üzere arkadaşlar.